2021 watapi, sichusma 25 watayuqña kachkanki, chaynallataq yachachkanki, tukurunkiña hatun yachaywasimanta, bachiller utaq titulado kachkanki, kay derecho nisqanchikmanta, mayqin hatun yachaywasi, universidad licenciada kaqmanta tiqsisuyunchikpi, hinaptinqa Tribunal Constitucional wasim hampaq allin willakuyta chayachimuchkan. 25 watatam raymichachkan paqarimusqanmanta. Chaymi qayachimuykiku kuskanchakunaykipaq kay wakichiy Estancia en el Tribunal Constitucional nisqaman. Qayarichkanqa 23 punchawmanta 25 punchawkama kay junio killapi. Kay wakichiyta apayta munaspaqa kaykunatam apachimunayki. Copiachata hurquykunayki certificado de estudiante wata tukusqaykita utaq hatun yachaywasimanta bachiller título kasqanta. Hinallataq copia simple de DNI nisqatapas apachimunki. Kimsa punchawpis kaypi yachanki aswanta jurídica willakuykunamanta. Raymichachkanikum 25 watata paqarimusqanmantapuni. Llaqta runakunaman asuykuspayku, hinallataq llamkayninkuta riqsichispayku. Sichusma 25 watayuq kachkanki, hinallataq derecho yachaq kachkanki, hinaptinqa amaña iskayrayaychu. Tribunal Constitucional wasim suyachkasunki.